Take the flowers off and then put the flowers on top. Is that how you want to do it? Take it off first. Yeah, it's got to go to the head a bit more. Yeah. Yep. Yeah. Okay. And then that side, yeah. Yeah, that's good. Good enough. Okay, the head. Yeah, I've got enough on this side. Yeah, yeah, oh, yeah. Yeah. Thank you. Thank you. ʻOku folofola mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. ʻIlonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, pea te ne tuʻu mai ki he funga efu ki mui. Pea hili hoku kili hono ʻaunga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano te u mamata kia ʻEloha. ʻA ia te u mamata ki ai ʻoku kau mo au, pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ʻo e kehe. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani, koeʻuhi foki ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu, kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. 596 ʻo e himi, 596 ke tau hiva. Sīsū, ʻafei taulalo ē, siʻo kau pilikimi heni. Ko homau kapiteni koe, ʻe kumi ʻa e fonua lelei. Afe mai ā ʻo nofo maʻu, kae ʻoua pē ke fakaaʻu. Sīsū, ʻafei taulalo ē, siʻo kau pilikimi heni. Ko homau kapiteni homau loto ʻo mau taʻelata ʻi māmani. ʻO tangi homau laumālie, ko ʻapi ē, ko ʻapi ē. Ke kafo tuʻu mai ʻa e kolosi Selusalema fakalangi. ʻOku toʻa pē homau loto ʻo mau taʻelata ʻi māmani ʻo mau taʻelata ʻi māmani. ʻO tangi homau laumālie, ko ʻapi ē, ko ʻapi ē, ko ʻapi ē, ko ʻapi ē. Ka ko e hala fuʻu mamaʻo, ʻo lahi ʻa e afenga ai. Ongongofua homau kakano he ngaahi mālie ʻo māmani. Talu ai ʻemau lata heni ʻo puli ʻa e fonua lelei. Ka ko e hala fuʻu mamaʻo, ʻo lahi ʻa e afenga ai. Sīsū, ko homau Fakaʻaʻu, ke toutou fai homau ueʻi. Tuku ke mau ongoʻi maʻu ʻa e mana he fonua lelei. Kae langa ʻemau fakaʻamu, ʻafē te u aʻu, ʻafē te u aʻu. Sīsū ko homau Fakaʻaʻu, ke toutou fai homau ueʻi. Tuku ke mau ongoʻi maʻu ʻa e mana he fonua lelei, ʻa e mana he fonua lelei. Kae langa ʻemau fakaʻamu, ʻafē te u aʻu, ʻafē te u aʻu, ʻafē te u aʻu, ʻafē te u aʻu ē. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻIo. ʻA e ʻAfiona ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻu tangata, pea mo e toʻu tangata. Moʻoni ia. Tamai, teʻeki fakatupu ʻa e langi mo e māmani ʻoku mau ʻi ai, naʻe ʻi muʻa noa pē ʻa hoʻo ʻAfio. ʻA e ʻAfiona ko koe ia ʻoku ke palani pea ke fokotuʻutuʻu ʻa e fononga ʻa e tangata takitaha ʻi he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. ʻIo. ʻOku ke finangalo ki he ʻaho ke mau ʻi he māmani ko eni. Ka ko koe pē te ke toe finangalo ʻa e ʻaho ʻe ngata ai ʻemau fononga ʻoku fai ʻi he māmani ko eni. Moʻoni ʻEiki. Ka ʻoku mau fakafetaʻi ʻi heʻemau maʻu ʻa e ʻOtua. Ka ko e ʻOtua ʻoku taʻeliliu. ʻIo. ʻOku tatau ai pē ʻa e ʻAfiona pea mei he kamataʻanga ʻo e māmani ko eni, pehē ai pē ʻi he lolotonga ni, pea pehē ai pē ʻa e ʻAfiona ʻo taʻengata pea taʻengata. Moʻoni ʻEiki. ʻOku mau fakamālō pea mau fakafetaʻi ai ʻi heʻemau maʻu ʻa e ʻAfiona ke ke hoko ko homau ʻOtua. ʻIo. ʻEmau maʻu ʻa e ʻAfiona ke ke hoko ko ʻemau Tamai. Mālō ʻEiki. Ka mau hoko ko e fānau ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Pea mau fakamālō, mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko e finangalo lelei ʻa e ʻAfiona ke ke ui atu ʻa hoʻo kaunanga ni. ʻIo. Pea mei homau lotolotonga, ka ke toe fakatahatahaʻi mai kimautolu. ʻIo. ʻA e ngaahi kupu fekauʻaki ʻo e fāmili. ʻA e ngaahi kupu fekauʻaki ʻo e siasi. ʻIo. Pea pehē ki he ngaahi kaungāmeʻa mo e maheni. Ke mau ō mai ʻo fakatahataha mai, ke mau toe fanongo ai pē ki he finangalo ʻo e ʻAfiona fakafou mai mei hoʻo ngaahi folofola. ʻIo. Talu pē mei he ʻaho naʻa ke ui atu ai hoʻo kaunanga, ʻo aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻo e feohiʻanga kuo ke hanga tuʻutuʻuni pea mo kimautolu. Ka mau fakafetaʻi, mau fakamālō atu ki he ʻAfiona ʻi hoʻo fakamalumalu mo hoʻo tataki mai ʻa e feohi naʻa mau fai, ʻe ʻOtua Māfimafi, pea mo e ngaahi koloa kuo ke hanga ʻo lilingi ʻi homau lotolotonga, koeʻuhi he ʻoku ʻikai toe ʻaonga ki he kaunanga ni, ka ʻoku ʻaonga ia koeʻuhi ko e fononga ʻoku mau fai ʻi taimi. ʻIate kimautolu ʻoku mau kei maʻu ha faingamālie, koeʻuhi he ʻi ai homau ʻaho pehē ni. Moʻoni ia. ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi, mau fakamālō atu ki he ʻAfiona. Mau aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻo e ʻaho naʻa ke hanga tuʻutuʻuni ke mau fononga ai pea mo e tuʻunga kaunanga ʻi he māmani ko eni. ʻIo. ʻOtua, ʻoku mau fakamālō atu. Ko Sihova pē naʻa ne foaki, ko Sihova pē kuo ne toe ui atu. Ka mau mālōʻia pē ʻa e huafa ʻo e ʻAfiona. ʻOtua, ʻoku mau fakamālō, mau fakafetaʻi atu. Koeʻuhi ko e vahaʻa taimi naʻa ke hanga fakaʻatā ai ʻa e faʻē fita ni ʻi homau lotolotonga. ʻE ʻOtua Māfimafi, pea ʻoku mau fakamālō ʻi he ngaahi fepoupouaki, mo e ngaahi lelei, mo e ngaahi tāpuaki naʻe ako ʻe he faʻē ko eni he hala fononga naʻa mau fononga fakataha ai, ʻi he fāmili, ʻi he siasi. ʻE ʻOtua, pea ʻoku mau fakamālō atu ki he ʻAfiona. Kuo lava ʻene ngāue, kuo tō, kuo ne tau ʻa e tau lelei, kuo ne lava ʻa e fakapuepue. Pea kuo ke finangalo ke ui atu ia mei homau lotolotonga, ka mau fakafetaʻi, mau fakamālō atu. Mālō ʻEiki. ʻE ʻOtua, he vahaʻa taimi naʻa ke tuku mai ai ke mau fononga ʻi he māmani ko eni. ʻIo. ʻOtua, ʻoku mau fakamālō atu koeʻuhi ko e toenga ē ʻo e fāmili, ʻa e siʻi uitou kae ʻumaʻā e fānau. ʻIo. Mau fakamoʻoni ʻOtua ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua ʻa e māvae ʻoku fai. ʻIo. Kae pehē pē puputuʻu ʻa e kiʻi kau ākonga. Taimi naʻa ke folofola ange ai te nau māvae, te ke māvae pea mo kinautolu. Koeʻuhi ko ia naʻe fakafalala ai ʻa e tuʻu ʻenau moʻui. Kae pehē pē ʻa e faʻē ko eni, kuo ke ui atu pea mei he lotolotonga ʻo e fāmili. Moʻoni ʻEiki. Koeʻuhi ʻoku ongo, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia naʻa ne tuʻu ai ʻi he fāmili, ka kuo ongo ʻa e māvae, ʻOtua Māfimafi. Ka ʻoku mau fakafetaʻi ʻOtua, kuo ke ʻave ʻa e taha kae tuku pē ʻa e taha. Taumaiā ʻe ʻOtua, ʻoku nounou ʻa e toʻukupu māfimafi ʻo e ʻAfiona ke ke hoko mai ʻo fetongi tuʻunga. ʻIo. ʻI hono tuʻunga ʻi he fāmili. Ka ʻoku mau lotu pē ʻOtua Māfimafi, kole pē ʻa e tāpuaki pea mo e nonga ʻa e ʻAfiona. Ke ke hoko mai ʻo tāpuekina ʻaki ʻa e uitou kae ʻumaʻā e toenga fānau mo e fanga mokopuna. ʻIo. Pehē ʻOtua Māfimafi ki he fahu kae ʻumaʻā e toenga ʻo e ʻulumotuʻa mo e toenga ʻo e ngaahi kupu fekauʻaki ʻo e fāmili. Koeʻuhi ko e pule māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, kuo fai ki homau tokotaha ni, kuo ke ui atu ia pea mei homau lotolotonga. ʻE ʻOtua, ʻoku mahuʻinga ange ʻa e fiemaʻu ʻa e ʻAfiona ʻiate kimautolu. ʻE ʻOtua Māfimafi, kuo lava hono fatongia, kuo lava ʻene ngāue ʻi he māmani ko eni, ka kuo fiemaʻu ʻe he ʻAfiona ke ui atu ia ke kau he ʻalofi, ʻo fakafeʻao he taloni ʻo e ʻAfiona. Ko e fiefiaʻanga ia ʻo ʻemau moʻui, ʻoku mau ʻilo pau. Mau ʻilo pau ʻa e hala mo e fononga ʻoku fai he tuʻunga kaunanga ko eni, ʻikai toe veiveiua. ʻI heʻemau fakamoʻoni ʻa e tōʻonga mo e moʻui naʻa ne fai, ʻene pīkitai, ʻene tui mo ʻene falala ki he ʻAfiona. Ko ia ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi, mau fakamālō atu. Mau aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻo ʻemau feohi fakaʻosi pea mo e tuʻunga kaunanga ʻi he houa ko eni. Pea ʻoku mau fakafetaʻi, mau fakamālō atu. ʻOtua, toenga e feohi te mau fai, hoʻo sevāniti pea mo e mānava, mo e folofola kuo ke teuaki hono laumālie. Koeʻuhi ke fakakakato ʻaki e fakahekeheka ʻo e sino kelekele. Koeʻuhi ʻe ʻaonga ia kiate kimautolu ʻoku mau kei maʻu ʻa e faingamālie ke tokoni ʻaki ia, ke ʻoua te mau mūnoa ʻi he fononga ʻoku mau fai ʻi he māmani ko eni. Pea ʻoku mahuʻinga ke mau teuteu he ʻe ʻi ai homau ʻaho peheni. Ko e fakafiefia, ka ʻi ai ha hoko mai ha ʻaho peheni ki heʻemau moʻui, ʻoku mahino ʻa e potu ʻoku mau ʻalu ki ai, he ko e mohe pē, ʻoku ʻikai ko e mate. Ka ʻoku moʻoni ʻa ʻEpalahame, naʻe ʻikai te ne langa hano fale tuʻumaʻu. ʻOku mahino kiate ia, ʻoku ʻikai ko hono kolo eni, ʻoku ʻikai ko hono nofoʻanga eni, ʻoku ʻi ai ʻa e kolo ia ʻoku tuʻumaʻu. Ko e kolo ko eni ʻoku mau ʻi heni, ʻoku veteki pē ia, pea ʻoku hā pē ia pea momole, ʻoku ʻikai tuʻumaʻu ia. ʻOku ʻi ai ha kolo tuʻumaʻu, ko e kolo ia ʻoku totonu mo taau kiate kimautolu ke mau kumi ki ai, ke mau kau he ʻalu ki he kolo ko ia. ʻE ʻOtua, ko e kolo ko ia, ʻikai ke fai ha ʻalu noa ia ki ai. Ko e pasipoti ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻoku ne maʻu ʻa Sīsū Kalaisi, ko ia pē ia ʻe hū ki he kolo ko ia. Ko e mahuʻinga ia ʻemau ʻi heni, mau toe fanongo ki hoʻo folofola, ke tokoni ʻaki ia ko e toenga ʻemau fononga ʻoku fai ʻi he māmani ko eni, ke ʻoua te mau mūnoa ka mau fakapapauʻi. Taimi ʻe hoko mai ai ʻa e pule, pea mo e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, ʻoku mau tali fiefia, ʻoku mau ʻilo pau ʻa e potu ʻoku mau ʻalu ki ai. ʻEiki, tāpuekina mai e toenga ʻo e feohi te mau fai mo e sino kelekele ʻo e tuʻunga kaunanga ni. ʻE ʻOtua, ke ke hoko mai ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakamalumalu ʻi he feohi te mau fai ʻi he houa ko eni. Ko ia ʻOtua ʻemau lotu mo ʻemau fakamālō, fakafetaʻi mo e tuku kolōlia atu ki hoʻo ʻAfio. ʻAfio ai pē koe ko ho taloni, ko homau ʻOtua mo ʻemau Tamai, ka mau nofo atu pē ko e fānau ʻa e ʻAfiona. Mau kole kātoa e ngaahi mālohi ni ʻi ho huafa pē Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tapu ʻa ho huafa, ke haʻu mai ho pule, ke maʻu ho finangalo ʻi māmani ʻo hangē ko ia ʻi he langi. Ke foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai, pea ke fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, ʻo hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu ʻoku angahala kiate Ko e lēsoni ʻe lau ke fakakakato ʻaki ʻetau fakamāvae pea mo e faʻē fita ko eni. Ko e Saame 90, ko e lotu ia ʻa Mōsese. ʻOku kamata lau ia mei he veesi ʻuluaki ki he 12 ʻo e konga. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻEi, Ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻu tangata mo e toʻu tangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Hako ʻo ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe 1000 ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ha foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi, ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie. Pongipongi, lanu mata mo televave. Efiafi, tuʻusi hifo pea mae. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai. Pea mau moʻu tāfuʻua ʻi ho tuputāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi kia ʻi ho ʻao na. Ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo ke pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau. ʻOku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70. Pea ka lahi hoto ngū, ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto vikiʻanga ko e ongosia mo e muna. He ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ho houhau hono mamafa, pe ko e lahi ʻo hoʻo tuputāmaki ʻo taau mo hoʻo ngeia? Ako mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Fakatauange ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo faitāpuekina ʻene folofola. Ko e lēsoni hono ua ʻo e fakahekeheka ʻo e folau ʻa e kaunanga ko eni, ʻoku toʻo pē ia mei he tohi ʻuluaki Kolinitō vahe 15, pea ko e veesi hono 50 ki he 58 ʻo e konga. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea ko eni, ʻoku ou tala atu kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻUmaʻā ʻa e hokosi ʻe he ʻauha ʻa e taʻefaʻaʻauha. ʻE kau tala atu ʻa e misiteli, ʻe ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē ʻi ha foʻi mōmeniti. ʻI he foʻi kemo pē. ʻI he ifi ʻa e talupite fakamui. ʻIo, ʻa e ifi ʻa e talupite, pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻa e taʻefaʻaʻauha. Pea ko kitautolu ʻe liliu, he kuo pau ke ʻai ʻa e meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻa e meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻe toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi: Kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fā ho ikuna na? ʻE mate, ko fā ho huhuna na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu taʻengaue, ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki, hoʻomou ngaahi fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laufānoa ia. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi, faitāpuekina e folofola kuo lau maʻa kitautolu. Kātaki, ko e taimi eni ʻo e hisitōlia ʻo Sisifā Veilofia. Kole ke u malumalu. Tapu kuo ʻosi ʻene aofaki. ʻAi ʻoatu pē ha kiʻi hisitōlia nounou. Fai fika ko eni. Fāʻeleʻi ʻa Nēnasi Sifā Laasi Veilofia, Maile 1, he ʻaho 19 ʻo Sānuali, 1959. Ko ʻene ongo mātuʻa, ko ʻElisapeti, ko Sēmisi Moala, ko Haʻano Hapai. Ko Nēnasi, ko e fika fitu ia ʻi he fānau ʻe toko 16. Naʻe maʻu hoa ʻa Nēnasi mo ʻAisea Veilofia ʻo ʻAhau Tongatapu, ʻo maʻu ʻena fānau ʻe toko tolu. Lahi ko Halamaile Veilofia, hoko ai ʻa Lusiane Veilofia, Sisi Taha, Lātū Moale Veilofia. ʻI ai ʻene mokopuna ʻe toko 12. Lava mai ʻa Nēnasi Sifā Veilofia ki ʻAositelēlia ni, ko e tokoni ki heʻene fineʻeiki, heʻene fōtua fakasino. Pea ne mālōlō ʻene fineʻeiki ʻi hono fōtua, pea ne nofo ai pē heni ʻo aʻu ki he tali hono ui māʻoniʻoni mei he ʻEiki. Ko e fefine ʻofa neongo ʻene ʻi muli ni, ka naʻa ne kei tokoni pē ki heʻene fānau ki Tonga, pea pehē foki ki hono fanga tokoua mo e fanga tuongaʻane. Kei moʻui pē ʻa e husepāniti, pea ʻoku tau ʻi heni pē ʻi he ʻaho ni. Pea pehē foki ki he fānau. Toka ʻa Taʻahine Nēnasi Sifā Veilofia ʻi he nonga ʻa e ʻEiki, pea ʻikai ke ngalo koe ʻi ha taimi. Māfā. Ko e folofola himi hono ua, ko e ngāueʻanga ʻo e ʻaho ko eni, pea mo e fakahekeheka folau ʻoku tau fai ki he sino kelekele ʻo e kaunanga ʻa e ʻEiki. 530 e himi. 530, ʻOiauē ʻa e monūʻia ha taha ʻoku ʻilo ē. ʻIo. Ko ʻene hia kotoa pē kuo fakamolemole, ʻoku ʻikai kei lata ia ke nofo ʻi māmani. Moʻoni ia. Kae tangi hono ʻatamai, ko langi hoku ʻapi. ʻOiauē ʻa e monūʻia ha taha ʻoku ʻilo ē. Ko ʻene hia kotoa pē kuo fakamolemole, ʻoku ʻikai kei lata ia ke nofo ʻi māmani, kae tangi hono ʻatamai, ko langi hoku ʻapi. Neongo hono fuʻu mamaʻo, ka ʻoku kite mai, ʻou sio loto ki he fakataha ʻoku fai. Ko e ngaahi laumālie ʻoku kofu ʻi Nehina, mo ʻAikalauni mo e teunga langilangiʻia. Neongo hono fuʻu mamaʻo, ka ʻoku kite mai, ʻou sio loto ki he fakataha ʻoku fai. Ko e ngaahi laumālie ʻoku kofu ʻi Nehina, mo ʻAikalauni mo e teunga langilangiʻia. Ko Sīsū ena ʻoku lotoloto ʻenau tuʻu, fai fakahā pē ʻene tauhi, ʻikai kei fufū, pea vale honau loto ʻene malimali mai. ʻO nau haʻaki fuli pē ha haleluia lahi. Ko Sīsū ena ʻoku lotoloto Taʻofi au. ʻE hangē ʻoku kamo mai ʻa Sīsū ke te haʻu, mo e kau ʻāngelo na ʻoku nau taʻalo mai. ʻA, tuku hoʻomou puke au, ke u ʻalu pē ki langi. ʻA, ko e hā ha meʻa ʻi heni ke taʻofi au, he hangē ʻoku kamo mai ʻa Sīsū ke te haʻu, mo e kau ʻāngelo na ʻoku nau taʻalo mai. ʻA, tuku hoʻomou puke au, ka u ʻalu pē ki langi. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he fānau ʻa houʻeiki, Fakalahi ʻa Matāpue. Tapu ki he fahu ʻo meʻa. Tapu ki he ʻulumotuʻa. Kaeʻumaʻā ʻa e fāmili. Uitou, fānau pea mo e fanga mokopuna ʻo Sisifa Lasi Leilofia. Tapu ki he kau faifekau, maʻa e siasi, kāinga ʻofa, kaeʻumaʻā e kaungāmeʻa ʻo e kaunanga ʻoku tau ʻi heni ai. Tapu foki. Pea mo e sino kelekele ʻo e kaunanga ʻa e ʻEiki, Sisifa Lasi Leilofia. Tapu ki he ʻapi ni, mo e kau muʻomuʻa atu ʻi he hala fononga, pea mei taimi ki ʻitāniti. Tangata tau fai tuʻa ka tā, ke fai ʻa e folofola, fakafofonga ʻa e folofola, mo e fakamāvae, mo e fakahekeheka ʻoku tau fai ʻi he folau ʻa e kaunanga ni, ka ko e folau mei taimi ki ʻitāniti. Ka ko e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ʻe fai mei ai ʻa e fakamāvae pea mo e kaunanga ni. ʻI he ua lēsoni naʻe lau ʻi he ʻuluaki Kolinitō vahe 15. Kau kole pē ke u ngāueʻaki pē e kiʻi veesi ko eni. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIa Kalētia vahe 2 pea ko e veesi 20. Kuo tutuki au ki he kolosi mo Kalaisi, pea ko ʻeku moʻui ʻoku fai, ʻoku ʻikai kei ko au, ka ko e moʻui ʻoku fai ʻe Kalaisi ʻiate au. Ko e moʻui ʻoku ou fai eni ʻi he sino, ko e moʻui ʻi he tui, ka ko e tui ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua Naʻa ne ʻofeina au, pea ne foaki ʻe ia ia ke pekia, koeʻuhi ko au. Ko e kaveinga ʻo e fakamāvae ʻo e houa ni, ʻoku pehē, ko e pōpoaki ʻa e kau ikuna. Ko e pōpoaki ʻa e kau ikuna. Kapau te tau toe fakalea ke ofi mai kia kitautolu, ki he fāmili, ki he uitou, fānau, fakamokopuna, fāmili, kaungā, ʻa e kaungāmeʻa, siasi. Ko e pōpoaki ʻa e ikuna kia koe, pea kiate au. Kāinga, ʻoku ou meaʻi pē ʻa e kei tālangaʻi ʻo aʻu ki he ʻaho ni hono fehuʻia ko e moʻoni koā ʻoku toe ʻi ai ha moʻui hili ʻa e tuku ʻo e fale kelekele ki hono fonua, he kuo tala he folofola, ʻe foki ʻa e efu ki he efu, pea mo e kelekele ki he kelekele. Ka ko e fē koā ʻa e moʻui ʻoku toe fai ki ai ʻa e talanoa? Ko e fē ʻa e meʻa ʻoku talanoa he Tohi Tapu, ko e mohe pē ʻo tatali ki he ʻaho ʻe ui ai e ifi ʻa e talupite, pea toe tuʻu mai ʻa e pekia. Ko e fē nai ia? Pau te mou tokangaʻi ʻa e lēsoni hono ua naʻe lau. ʻI he veesi 50 ʻo fai hifo ai, ʻa e pehē ko ē ʻe he ʻaposetolo, ʻe ʻikai hokosi noa pē ʻe he kakano pea mo e toto ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fanongo lelei ki he folofola, ʻikai, meʻa taʻemalava ia, ʻoku ʻikai ke hokosi noa pē ʻe he kakano ia mo e toto ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻUmaʻā hano hokosi ʻe he ʻauha ʻa e taʻefaʻaʻauha. Ka ko ʻene aʻu mai nai ia ko ē ki he veesi naʻa ku lau, ʻe aʻu mai ki he veesi 53, ka toe pehē mai ʻa e ʻaposetolo ia, ka kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa efu ni, ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha. Kapau ʻoku ʻikai hokosi noa, ka ko eni, ʻe ʻai ʻe he meʻa mate ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻai ʻe he meʻa ʻauha ʻa e taʻefaʻaʻauha. ʻO anga fēfē? ʻO anga fēfē? Ko mālie ia ʻi he ngaahi manatu melie, pea naʻe manatu melie ʻanepō, naʻa ku tokanga ki ai, ʻa e pehē. Ko e ʻaho ko ē naʻe hoko ange ai ʻa Sisifā ʻo fakaiku ange ki he Veilofia ki honau ʻapi. Ko honau fāmili, ko e fuʻu fāmili tokolahi, naʻa nau haʻofia honau ʻapi ʻo nau fonu ai. Taimi pē naʻe aʻu ange ai ʻa e fefine ni ki he ʻapi, mātuku e fuʻu fāmili. Mātuku e fuʻu fāmili ʻo ʻalu. Pea pehē he tokotaha ni, ka siʻi nofo pē ʻa Sisifā ʻo tauhi, ʻo tauhi ʻa e tangataʻeiki. ʻOku ou tui pē au ia ʻa Sisifā, mahalo pē naʻe faʻa pehē atu ʻe he ngaahi kaumeʻa, tuku hoʻo vaihaka, liʻaki ʻe koe ka ke ʻalu, sio ko ena kuo nau ō nautolu ia. Faʻa meʻa foki au fakaʻalumaʻaki pē ia he kolo, sio atu ki he fakaʻofa. Ko ena kuo haʻu ia ʻo tauhi e tangataʻeiki, ka nau ō nautolu ia. Pea toki fai leva e ngaahi fakatonulea kehekehe. Ka ʻoku mou tokangaʻi koā, mou tokangaʻi e kiʻi lea ʻoku fai ʻe he ʻaposetolo, mou fakatokangaʻi koā e pōpoaki naʻe fai. ʻA e lea ko eni, ko au ia, ne ʻosi tutuki au ia ki he kolosi pea mo Kalaisi. Pea ko ʻeku moʻui ʻoku fai, fanongo lelei fāmili, fanongo, ko ʻeku nofo ʻo tauhi e tangataʻeiki, he ʻoku ʻikai ko au ia ʻoku kei moʻui ka ko Kalaisi moʻui ʻiate au. Ko e ʻuhinga ia, naʻe ʻikai ke ongoʻi ai ʻe Sisifā e fanafana meʻa e fāmili. ʻoku ke fakaʻofa, mo e ngaahi fakatonulea kehekehe, ka koeʻuhi ko Kalaisi ʻoku ne fai ʻa e moʻui ʻiate au. Kāinga, mou ʻilo koā ʻetau lotu? Ko ʻetau lotu ke tau fetongi moʻui, ke hoko ʻa Kalaisi ko ia ʻoku moʻui. Ko e kiʻi lea mālie ʻoku ou fai ʻa Fakahā vahe 14. Ko e veesi 13 ʻene pehē ko ē, pea u fanongo ki ha leʻo naʻe pehē mai, tohi, ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Ko e hā e ʻuhinga? Ko e hā e ʻuhinga ʻe hokosi ai he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, ko e meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha? He koeʻuhi ʻoku ʻikai ko au ia ʻoku kei moʻui, ka ko Kalaisi ia ʻoku moʻui ʻiate au. He ko Kalaisi tokotaha pē kuo ne ikuna fonualoto. Kāinga, pea ko e kakai ʻoku toetuʻu, ko e kakai, ko Kalaisi ia ʻoku moʻui, ʻoku ne fai ʻa e moʻui, fai ʻa e tauhi fāmili, fai ʻa e lakanga fakalotu, fai ʻa e meʻa kotoa pē, ʻoku ʻikai ko au, ka ko Kalaisi. ʻIkai ke u, ko te au, fāmili, fakamolemole, mahalo pē ʻoku ou anga pē ko e ngaahi ʻaho pehē ni, ko e ʻaho hono malangaʻi ʻo hiki ʻa e tokotaha pekia ʻene lavameʻa pea fakamatalaʻi. Ko e meʻa pē eni ʻoku ou ʻilo ki he pekia, naʻe ʻikai ko au kei moʻui, ka ko Kalaisi ʻoku moʻui ʻiate au. Pea ko e ʻuhinga ia, ʻoku ou malangaʻi pē au ʻa Kalaisi. Ka ko e veesi ko ē, ʻia 1 Kolinitō vahe 15, naʻa ku lau atu. Ka ko eni ʻenau pōpoaki. Ko e moʻui, ko e fakafetaʻi pē, ko e fakafetaʻi pē, ko e fakafetaʻi pē. Naʻe ʻikai lava ʻe Sisifa ia ha momoʻi meʻa ʻe taha. Ko e fakafetaʻi pē, ko e fakafetaʻi pē. He ko e ʻOtua naʻa ne tuku mai ke ikuna ngaahi fatongia. Ko e ʻOtua naʻa ne tuku ke ikuna ʻa e tauhi ʻo e fāmili. Ke tonu ki he husepāniti mo hono fāmili. Tonu ki he fānau. Ko e ʻOtua naʻa ne tuku ke ikuna ia, ʻia Sīsū Kalaisi, ʻa ē ʻoku moʻui. Ko e pōpoaki fakamāvae ia ʻo e ʻaho ni. ʻI he fie ʻekeʻeke ko e fie ʻilo ha meʻa kia Sisifa, fakamolemole. ʻIkai, ʻikai. Ka ne taʻeʻoua ʻa Kalaisi. Kehe talanoa ia. ʻOku tau fiefia pē, tau loto pē ke tau hiva, pea tau loto ke tau lotu, pea tau malanga, pea tau loto ke tau ō mai ʻo tau fakatahataha mai. He koeʻuhi, moʻoni ʻa e ʻaposetolo, ʻikai ko au ia ʻoku moʻui, ka ko Kalaisi ʻoku ne fai ʻa e moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Moʻoni pē, kuo ne tuku Sisifa ke ke ikuna ʻi he ʻEiki ko Kalaisi, ʻa ē naʻa mo kaungā tutuki ki he kolosi, ka ʻikai ke ke kei fai e moʻui, kae fai ʻe Kalaisi ʻa e moʻui. Fakatauange ki he ʻOtua e fāmili, maʻa ʻa e kaungā fononga, kaungā lotu. Ko ia e pōpoaki. Ko ia ʻo e pōpoaki ʻa e kau ikuna. Ko e fakafetaʻi pē, ko e fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko Kalaisi, ʻa ē ʻoku ne fai ʻa e moʻui. Ngali poto ai ʻetau fai fatongia. Ngali poto, ngali fefine ai ʻete tauhi ki he fāmili, hoto husepāniti. Ngali tangata ai ʻa e tauhi hoto vā he siasi, he kaungāʻapi, kae ʻumaʻā e fāmili, hoto mali. Koeʻuhi he ʻoku ʻikai ko kita, ka ko Kalaisi kuo ne fai ʻa e moʻui. ʻOfa atu, fakatauange ʻOtua ke ne tāpuaki ʻetau ngaahi moʻui fakafoʻituitui. ʻĒmeni. Ko e himi fakaʻosi ʻo e houa ko eni, ʻa e 540, 540. ʻE ʻEiki, ʻoku fakasio mai ki he kau mālōlō, kuo haʻu atu ki he langi, pea fēfē ʻenau nofo? ʻE ʻEiki, ʻoku fakasio mai ki he kau mālōlō, kuo haʻu atu ki he langi, pea fēfē ʻenau nofo? Veesi 2, ke u ʻilo ʻenau fiefia, fanongo ʻenau lau, ʻe nofo langilangiʻia ʻalofi ʻo e hau. Ke u ʻilo ʻenau fiefia, fanongo ʻenau lau, ʻe nofo langilangiʻia ʻalofi ʻo e hau. Fā, naʻa mou ikuna ʻi he hā? Pea nau tali mai, Ko e tata ʻa e tafea ʻo e ivi ʻo e Lami. Naʻa mou ikuna ʻi he hā? Pea nau tali mai, Ko e tata ʻa e tafea ʻo e ivi ʻo e hau. Veesi fakaʻosi, tau fakamālō ki he ʻEiki, he tofa hotau hala, ʻo fou he ngaahi mamahi ni, ke maʻu ʻa e puleʻanga. Tau fakamālō ki he ʻEiki, he tofa hotau hala, ʻo fou he mamahi ni, ke maʻu ʻa e puleʻanga. Ko e tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine ʻoku fuanounou ʻene moʻui, pea ʻoku fonu ʻi he mamahi, ʻoku ne tupu hake pea tuʻusi ʻo hangē ha pisiʻi ʻakau. ʻOku ne mole hangē ha ʻatā, pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻumaʻu. Lolotonga ʻa e moʻui ʻoku ʻamate kitautolu, pea te mau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē? Neongo kuo mau fakatupu hoʻo houhau totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala, kae ʻoua ʻe tukuange ʻa kimautolu, ʻEiki. ʻOua ʻe ʻOtua māʻoniʻoni ange fau. ʻOua ʻe ʻEiki Māfimafi. ʻOua ʻOua te ke tuku ʻa kimautolu ki he ngaahi ʻaho mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi, ʻEiki, ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻa homau loto, kae ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa meiate kimautolu, ʻe he ʻAfiona, ʻa e ʻEiki Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tuku ke mau hinga meiate koe ʻi homau houa fakamui, koeʻuhi ko ha mamahi ʻo e mate. Ko ia, ʻoku tau tuku ʻa e sino kelekele ki he fonua, kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ʻi he ʻilo pau ka ʻilonga kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toetuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino moʻulaloa ni ke alanga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Ne u ongoʻi ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia. ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku nofo ko e ʻa e laumālie ʻo e kakai kuo hiki ʻi he ʻEiki, kuo fakaʻatā kinautolu mei he ngaahi kaveinga ʻo e moʻui, ʻo nau moʻua ʻi he fiefia mo e monūʻia. Mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻofa ki homau tokoua ni, mo hoʻo vete ange ia mei he ngaahi kovi ʻo e maama angahala ni. Mau tuku kolōlia ki he huafa toputapu, koeʻuhi ko hoʻo kau sevāniti kuo hiki ʻi he lotu moʻoni. Pea ʻoku mau kole ke ke finangalo lelei ʻo fakakakato ʻa e lau ʻo e kakai fili, ʻo fakatoʻotoʻo mai ho puleʻanga, koeʻuhi ke aʻusia kimautolu mo kinautolu kuo hiki atu na ʻa e fakahaohaoa ʻo e sino mo e laumālie ʻi he monūʻia mo e kolōlia ʻo ʻitāniti. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻE ʻOtua ʻaloʻofa, ko e Tamai ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ko e toetuʻu mo e moʻui. Pea ka tui ʻe ha taha ki ai, te ne moʻui, neongo ʻene pekia. Pea ko ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate ia, ʻe ʻikai te ne mate taʻengata. ʻOku mau fakataufolofola atu, ʻe Tamai, ʻo kole ke ke fokotuʻu kimautolu mei he mate ʻo e angahala ki he moʻui ʻo e māʻoniʻoni. Koeʻuhi ka mau ka hiki ʻi he moʻui ni, te mau mālōlō ʻi heʻene ʻAfio. Pea ka hoko e ʻaho fakamui mo e toetuʻu lahi, ke hōifua ho finangalo ʻiate kimautolu, ka mau maʻu e tāpuaki ʻa ho ʻAlo pele, ʻa ia te ne ʻomi kiate kinautolu ʻoku ʻofa mo ʻapasia ki he ʻAfiona, ʻo pehē, ʻOmi kimoutolu ʻa e faʻahinga kuo fakamonūʻia ʻe heʻeku Tamai, ʻo mou hoko ki he puleʻanga kuo toka teuteu moʻomoutolu talu e tanupou ʻo māmani. ʻOfa mai, ʻe ʻEiki, ko ʻemau Tamai manavaʻofa, ʻo ʻomi ʻa e meʻa ko ia ʻia Sīsū Kalaisi, ko homau Fakalaloa, ko homau Pule. Ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia, ʻi he houa ni pea ke ʻoua. Bye, Sisi. See you there, Sisi, eh? Hang on, hang on. Wait, Solo, Solo, Solo. Bye, Sisi. ʻOku faingamālie ʻoku ʻoatu fakamālō ʻo fonga atu e ʻulumotuʻa mo e fāmili. Fakatapu atu ki he kelekele ʻeiki ni. Toka ai e fānau fakamakapuna houʻeiki. Fakatapu atu ki he fahu. Pehē uitou. Fānau, vaea. Fakamakapuna. ʻA e fakatuʻatuʻane, fakatuʻafafine. Tuku ke u tongi e fatongia ko eni. Tau nofo fakafāmili fakatonga, ʻoku ʻi ai e tamai, ʻoku ʻi ai mo e faʻē. ʻUhinga ʻoku ou tongi e fatongia ko eni. Ko e faʻē au. ʻAi faifekau, pule, vāhenga ngāue. ʻO maʻa haʻa faifekau. Hounga kiate au. Hounga ki he kiʻi loto fale masiva ni. He ʻoku ou kei puputuʻu pē ʻi he mamahi mo e taʻefiemāvae. Munoa ʻeku fakakaukau. Ko e ʻaho ni, mahino kiate au ʻa e tauhi lotu ʻa Sisifā Lasi Veilofia. Tala he fatongia. Meʻa mai e faifekau pule ʻo e haʻa faifekau. Siʻi fai hono fakalāngilangi. Moʻoni e talanoa, punake ʻiloa ʻi Tonga ʻo Pā Fānehefa. ʻOi Seuke, e meʻa fakaofo. Tau fai, ʻai tuku ʻi loto. ʻE misi ki ai, pea lau ki ai ʻene tohi poto. Telia e holiholi tuʻu. Puputuʻu. Munoa. Tau fakakaukau. Ka ko e moana ē, ko e moana ʻoku fuʻu loloto. ʻIkai lata he loloto ka ʻauhia. Fetāʻaki. Pau te tau taʻetokanga. Tau ʻauʻauhia ai pē he mate taʻengata. Kau taulaʻeiki, nonga mo fiemālie, loto fale mamahi ni. Vaʻe tuʻu ua. Meʻa mai ē mo e ʻaho ni mo e fekau mahuʻinga taha e fononga. Ko e lotu pē. Ko e lotu pē. Foaki mai nonga mo e fiemālie. Taimi fakataha. ʻIkai ke u maʻu ha lea feʻunga. Kau taulaʻeiki. Fakafōtunga atu ʻaki e fiefia ʻo ʻeku mānava. ʻAho ni, vakai ki natula. Fonu teunga ia he ʻaofinima maʻa mo haohaoa e ʻAfiona. Kapau te u fehuʻi ko e hā nai hono ʻuhinga. Tonu pē tau ʻilo atu ia Siva. Tonu. ʻOfa atu kiate koe, faifekau pule, mo e kau taulaʻeiki. Tokoni fakalaumālie mo fakaloto lahi. Mo fakahekeheka folau. ʻetau sino. Hono pasisifa, last battlefield, hono fale kelekele. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi. Foaki ivi kimoutolu, ngaahi fua fatongia ʻoku hanga mai mei he kahaʻu. Fakamalumalu kimoutolu. Fua fatongia ʻoku fai mei taimi ki taimi. Fatongia ʻoku ou maʻu. Hono pasisifa ki hono fale kelekele. Hili pē ko eni, mou meʻa atu e fakatonga ki he fakatonga. Meʻa atu e tokelau ki he tokelau. Meʻa kotoa pē ʻa e tūkunga ngaahi ʻaho ni mo hono tuʻutuʻuni. Telia naʻa tau paki e laʻi ʻakau. Naʻa tau maumau e tuʻutuʻuni e puleʻanga. Ka fatongia ʻoku toe. Tuku pē kiate au mo Manase. Ke ma toki fakakakato. ʻAmanaki pē te mou tali lelei pē. Fatongia ko fakahoko atu, ko atu. ʻE fāmili mo e kau ʻaʻahi kotoa pē mo e ngaahi kaungāmeʻa ʻo Sisifa Lasa Peilosia. ʻOku ʻi ai pē kiʻi foʻi papanaki ʻoku teuteu ʻe Pakalahi. Meʻa pē ʻo maʻu atu. Heiʻilo naʻa ʻaonga fakamāmālohi atu. ʻE hala fononga. Neongo ʻene fonu faingataʻa. ʻOku leveleva e malanga. ʻO tatau atu. ʻOfa lahi ʻaupito. Mālō. Mamate pē ʻalu ki hema. What the hell is this? Cover our eyes. You know why? Because the flowers get all dirty. Hold it. You should have done this. Take cover. Oh, yeah, you could have done this earlier. This one's better than this. Oh, it's gonna dump on us. That looks like a wood slide. They're just running. They're not even doing anything. They're just Oh my God, look how big that one is. Mine's just giant. Oh, no, look, look. Why couldn't they do that in the first place? No, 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 I'm Fijian. Yeah. Yeah, yeah, yeah. So why are you here then? That's your line. He's talking about Fijian. Are you talking? No. Yes, you are. No, no, I'm not talking. Yeah, well, I just heard you say I'm talking. Why do you need water? What was the water? What? Why? Why do you I think that one. Hey, Maya, and then I just Jamaica's mad. Makes the best songs. Headbutt. Oh, he didn't throw it at him. He threw the rock at me. Oi, no, look at him. He threw the rock at me. I'm gonna get in trouble. He got in trouble yesterday. He threw the rock at me. Well, don't throw it back. He didn't even say sorry. He's only a little boy, you're bigger than him. How would you like it if you were little, if he was bigger than you and he threw it to you? How would you throw it back to him? Calm down, calm down. It's like he's actually a rude boy, so just Who is? Like him. He's a boy. And he's my brother. Anyway. Wait, why did you say your brother? Huh? Why did you say that's your brother? Because he actually is. For real. For real life. Oh, look, look, look. Here. My head hurts. I don't really care. I'm not a bear. I don't care. I don't care. I'll put an ice pack there. Look what happened. Don't chuck it at me. You know who made the flowers? My mum did. Yeah, her mum did. Yeah, like, all of the flowers. Yep, every single one. Every single one. Yeah, even the seeds. Oh, I don't have the. Look, I got sand. Oh, we should just take a photo with her. Hi. We can't. Oh, because I already have my mom today, so not my dad. My dad doesn't even know who she is. Nana, Nana. My dad knows who she is. The colourful one. My dad is not joking. My dad knows who she is. Put it on the side. My dad sees Sisi only one time. One time. Nana, this side. He's annoying me. Oh, the reef should go like that. The reef should go like that. She's going right here like that. Just bring the leaves first. Bring the leaves and then I think that's something going on. You know my mom made that frame of, see? Is that why she's holding it? Mommy, we need to bow down. Can you come around? And it costs like $1,000. Because it's like giant. That's where the thing was on. And they released it every time. Yes, I. It looks like cute now. You can't even see the dirt. But we can't see the dirt. But the flowers are gonna get old. Like 1,000 on, like 1,050 or one. All right, perfect. Nice one. Who's your brother? Oh yeah, just stand all together. Oh, look there. Right there. If you guys can stand all together, I'll just record you so you can take a. No, no, like, I mean, it's gonna take a snapshot when I record. Yeah. Bella, come. Wait, move, move back. Mason. No, you guys are all sitting on this. Tish, come stand here. Oh, we sit around, all the kids. Oh, come, boy. Bella. Oh, just stand around, just stand around there. All right, sit down, kids. Oh, look there. Go sit down. Hold this. Hold this one, look. That one. Look, come, you go on that side. Bye. Lisa, come stand here. The older one. Let all the grandkids. The little ones in the front. Yeah, I know. Go and stand at the front. Not take a photo. Kua. Kua, can you take a photo on my phone? Want to use your camera to take a photo? Guys, stand at the front. Oh, yeah. Come in. Should all the kids, should me? Ow! Where? Sorry, sorry, sorry. The two boys. Go the boys stand. Wait, Tiny. Listen. Let me. Yeah, hurry. You're sitting down. Sounds like you. Mama, come. Mila, on that side. One, half of them for the kids. You're sitting in front of your mum. Look, he come, come here. Hey. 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 Move this way. Okay. Sorry, we have a family photo. No, they have photo and then we do it again. Bella, Bella, come here. Mia, come here. Come here, Bella. Come, Bella. Come, Bella. Come, Bella. Sit on me. Yeah. Sit on me. Yeah. See? Look at the photo. Get up. Just spam the phone. Oh, yeah. Ready? Yeah. Yep. One, two, three. One more. Yep. Thank you. I know. Sorry. ʻAi, Mata. Ko mai. Dad. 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 Pa! Dad. Santa Claus! Dad. Sit down, sis. Sit there. Here, here, sit in front here. Here. Auntie, Tisha, move over to the side. One. Dame, come in. All right. Dame, come in. Dame. Dame. In, yeah. Sit down. Go there and stand with the photo. No. Doesn't matter. See. Come. Come in. See. See. Mālō, mālō. Mālō. Vave, vave, vave. Where's Nasser? See. Vave. Vave. One, two, three. One more. Yeah. Thank you. Just go there. Wait, no, get rid of them. Do you want me to hold this for you, but cover my face? Yeah, stand from behind. Yeah, you and Lila. You and Lila just stand. Lila, Lila, hold this one, hurry up. Oh, where's Kase? Oh, where's Kase? Hurry, hold this one. Come here. Where's Kase? Bunny, bunny. Bunny. Oh, one more. Hold it up. Go and play now, go. Mom. Mom, where are the keys? It's open. Okay. One, two, three. One more. Yep. Joseph. Joseph. Honey. Can you take that purple phone? Which phone? The purple one, the purple one. That one. Yeah. Oh, yeah, take a photo of the girls. Oh, thank you. Yeah, almost. You took thousands, eh? Yeah, I took heaps of photos. Yeah, of course. Yeah, come here. If I didn't have that umbrella, it would be my umbrella. Okay, so it's yours. It's a solid umbrella. Yeah. No, stop the camera.